Talluki tassilappasa', ruaki tassilesangang. Urupau matunaku ri dallekang la'biritta. Lila nabossarrang lila ma'nannungang ia ngasenji pata. Pangngulu lontara' kanangku, Bismillahirrahmanirrahim. Iaji antu manynya'bu, lanrinnaki manynya'bu. Anynyomba lanisombaya ia ngasenji antu pata. Ammentemmi iraya takkajampuli lanri ero' parentana. Su'ju'mi kalau' matunaya ri kalompoanna. Itimborammi antu mattayang manynyombaya. Kelong-kelongammi lontara'nu. Pijappu baji'-baji'mi ri kalennu. Nasaba' labattui sallang ri kallangngang masinono. Lanynyingarri sallang ri sassang katambungannu. Nia'mi antu mattayang jera'nu, nasaba' tantumi lammulu wara'nu. Kajannanganta iaji antu lakipare' panynyongkena sambayang lima wattuta. U'rangi, u'rangi sai sa'ra janjinta riolo. Jammeng jaki sallang daelle nakisassala' kalenta. Sari'battang, nia' sallang se're wattu, kia'nikka nateai ero' rellana tu mappa'jarita. Nia' sallang se're wattu, kinaka'do' pammuntuli nateai ero' rellata. O sari'battang, kiu'rangiji. Ikattemi anne rupataua, le'ba' nibatei ri arasa' kurusia. Lanabattuiki sallang kallangngang, lanaka'dokki sallang kamateang. Lanatabaki sallang pakkuta'nang. O sari'battang, angngu'rangiki', angngu'rangiki' sari'battang.